Henffych well i wlad fy nghalon, llwyddiant I ti, Cymru dirion. Bendith I dy feibion dewrion, a dy ferched glân. Peraidd yw dy hynod hanes, i'w resogi serch fy mynwes. Tra bo'n ngwaed yn llifo'n gynnes, caraf wlad y gan. Anwyl wlad fy nhadau, caraf dy fynyddau. Creigia gleision uwch yn ant, ymwelant ar cymylau. Dolydd a dy ffrinoedd ffrwythlon, ffridia clir a llunia llawnion, adlewyrchant flodau tlysion, yn ei dyffroedd glân. Hiraeth sydd i'n llethu am anwylion Cymru, own a chawn fy mhwrs yn llawn, a chred a dawn i'm denu. A dren ôl I blith fy nheulu, a chyfeillion i'm croesawu, yn ôl yn awl gwnawn fwyliannu, Cymru gwlad y gan. Mil melisach I fy nghalon, na mwynderau gwlad y Saeson, cig a gwyn a da a digon, ydyw gwlad y gan. Nid oes modd I ngwan lawennu tra bo fennaid yn hireithi, am fynyddoedd cribog Cymru a'i dyffrinoedd glân. Nid y llawn heolydd, mwg a ddwrf y trefydd, nid y byd a'i olyd drud sy'n denu bryd y prydydd, ond afonydd gwirthion ddolydd, sŵn yr awel yn y coedydd, cymau, glynau, briniau, bronydd, Cymru, gwlad y gan. Carar oen y ddafad, cara mun ei chariad, charar cybydd bwrs yn llawn, a dyn a dawn ei dyniad. Carar babi fron ei famu, cara fina'r wlad wynfoli, Dyw a wir, mor anwyl I mi, ydyw Cymru lan.